hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardengkan basa do Jahoba, tao partano batoan di ari hagogotan, jala ditadda doaka na marhaposan tu ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, hodo silehon apul-apul tu akka na marsak roha, hodo silehon gogo tu akka na gale, asi maroham, tatap ma akka na marsak roha, dohot akka na hona pangujunan, say tatap ma hoy-hoy na sida, jala palua na sida sian hagugutani, asa patar di ida na sida, hodo pangarupi haporusan, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Angihon hamuma patik ni debata, ima sian sada Petrus 5 ayat 7. Tigakon hamuma nasa na hinolsoan ni rohamuna tu ibana, ay disarihon do hamu. Atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Udung
Tatopoti madosata di adopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, para si roha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom, manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu, jala dang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami madibil sian akka dalanmu, matsai godang do pangalasian nami di patikmu. Alai ingot mahami hale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa nami di haposon nami, dohot pangalasian nami. Sai ingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni dibata tarengot tu hasesaani dosa. Roma hamu tuau asa mengulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosam songon abit bunga dapdap, botar dohainokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata nagabe epistel mingguta sadarion iman atar surat di 2 Korin 12 ayat pitu rodi ayat 10. 2 Korin 12 ayat pitu rodi ayat 10 tajahama marsikat soring di ayat naparpudi rap mahita majaha. Ayat pitu jala asa unang kuhagijakkon akka pangukapon nasumurung natuau hona basir-basir doau disibukku ima suruan nisibolis nama mukuhi au asa unang hupatibo diriku. Gabe didok ibana tuau tukma asini rohakku diho ai dihageleod do sutibul hagugoon
asa togonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleokku, asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Rahmaita, ilaheni hona di bagasan akka hagaleon, asusaan hagaleon, dohok hagogotan ala ni Kristus. Ay jumpang gale au isido au margogo. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Kor punguan inahana.
porseotai, songon na hina tindakon di dongata sa porseon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumu palangi dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, imana tu dimuhoni si Maria, na gabe-gabe siatot di Purbadia andorang suhabuku. Ido tuhata, na tumau na bernit di panghuman ni silatus, nama te terpazal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu manuturu dung ditanam, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau kudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani. Sisima ibana, pai mamulak sogo tu tanah on, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tot di Porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatapan ala Kristen akka na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Paduan suara glorious.
Shalom, Amang Inang. Saya akan membacakan beberapa nomor dari Warta Jemaat kita yang berlaku selama 1 minggu ini. Yang pertama, nama minggu Pasapulu Waluon Dung Trinitatis dengan topik Disarihon Debata do Ganup Namarukil. Nomor 3, ibadah minggu dilayangkan 4 kali, mulai pukul 7 WIB, ibadah bahasa Indonesia, ibadah sekolah minggu jam 9, pukul 11 WIB, ibadah bahasa Batak, dan pukul 16.30 WIB, ibadah bahasa Indonesia. Seluruh ibadah dilaksanakan dengan menerapkan protokol kesehatan. Setelah ibadah selesai, jemaat dihimbau untuk segera pulang agar menghindari penumpukan jemaat dan tempat parkir dapat digunakan untuk jemaat ibadah selanjutnya. Nomor 4, persembahan. Minggu 16 Oktober 2022. Pada hari Minggu 16 Oktober 2022 kita akan mengumpulkan persembahan dalam 3 amplop. 1 amplop untuk Huria Pembangunan Kantor Pusat, 1 amplop khusus berwarna oranye untuk dana sosial atas meninggalnya Amang H. Situmorang, dan 1 amplop putih khusus untuk menunjang program dan anggaran HKBP Distrik 18 Jabar Tendiye. Nomor 5, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu 16 Oktober 2022 di ibadah pukul 11 WIB, gereja kita akan melayangkan Sakramen Baptisan Kudus untuk 1 orang anak perempuan, anak dari keluarga Dr. Richard SHL Tobing, Boru Sirait, Jemaat Sektor 1-2 RAAP, dan 2 orang anak perempuan dari anak laki-laki keluarga H. Marbun Boru Simbolon, Jemaat Sektor 11 Sarijadi. Nomor 6, jemaat meninggal. Pada hari Sabtu 8 Oktober 2022 di Bandung telah meninggal dunia Bapak Herbin Manaris Tumorang, tutup usia 60 tahun 10 bulan. Keluarganya yang ditinggalkan istri Nyonya R. Situmorang Berhutapea, beralamat di Jalan Sumedang nomor 2, Bandung, Jemaat Sektor 1-2 RAP, dan telah dimakamkan pada hari Senin 9 Oktober 2022 di TPU Cikadut, Bandung. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Nomor 7, hari Minggu 23 Oktober 2022 setelah kebaktian pukul 11, gereja kita akan melayangkan kebaktian penghiburan kepada keluarga Nyonya R. Situmorang Berhutapea atas meninggalnya Bapak H. Situmorang beberapa waktu yang lalu, beralamat di Jalan Sumedang nomor 2 Sektor 1-2 RAAP. Kebaktian penghiburan dilaksanakan di Gereja Jalan Sumedang 2 Bandung. Nomor 10, pertanian sektor. Hari Jumat 21 Oktober 2022 untuk sektor Cipaganti pukul 18 di rumah keluarga Situa RM Butar-Butar Boru Sihaan, Jalan Hamid nomor 45 Bandung. Untuk sektor 9 Bumi Siliwangi jam 18 keluarga Situa SPH Marbun Boru Purba, Jalan Setrasari Kulon 7 nomor 38. Nomor 15, Sinode Godang. Sinode Godang HKBP tentang aturan-peraturan HKBP 2002 amandemen keempat dan pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP dengan tema Marsiurupan Mahamu Mamorsan Akana Dokdoki Ima Dalan Mangaredoti Patik Ni Kristus, Galatia 6 ayat 2, dilaksanakan di Parsamean Seminarium Sipaholon Tarutung hari Senin sampai Kamis 24 sampai 27 Oktober 2022 yang mengikuti Pendeta Resort Pendeta Burhan Siaturi sebagai utusan Distrik 18 Jabar Tendiye. Nomor 16, Pesta Huria 2022.
Pada hari Minggu 6 November 2022 kita akan melaksanakan Pesta Huria 2022 dengan tema yang terbaik dari buah bunga aran, hasil tanahmu haruslah kau bawa ke dalam rumah Tuhan Allahmu. Keluaran 34 ayat 26. Panitia Pesta Huria tahun 2022 adalah dari seksi AMA. Selanjutnya Pesta Huria diisi dengan perlombaan dan kita bisa baca sendiri di dalam Warta Jemaat. Nomor 17, persembahan bulanan dan tahunan. Sehubungan dengan sudah memasuki bulan Oktober, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan tahunannya. Untuk informasi lengkap dapat menghubungi Bendahara Huria. 19. Sosialisasi tahun profesionalisme dalam penata layanan. Pada hari Rabu 19 Oktober 2022 pukul 18 WIB bertempat di gereja akan diadakan sosialisasi pelayanan tahun 2023 dengan tema profesionalisme dalam penata layanan. Sosialisasi ini sangat penting, maka diundang seluruh parhalado, situa, ketua-ketua dewan, BPH seluruh kategorial dan seksi untuk mengikutinya. Warta jemaat ini sebagai undangan. Nomor 23. Ucapan selamat ulang tahun. Ucapan selamat ulang tahun pada hari ini mulai dari tanggal 10 sampai 16 Oktober 2022. Mungkin ada yang hadir di sini, kami undang untuk berdiri. Ya, tetap diri nang ya. Oke. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun dalam Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Saiparhaima hami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Mulia tenang. Silakan duduk, selamat ulang tahun. Berita keuangan. Untuk Huria 30.362.750. Untuk pembangunan 1.305.000 rupiah. Untuk kantor pusat 2.722.250 rupiah dan lain-lain 8.839.000 rupiah. Dan ada warta tambahan, laporan pemasukan penjualan dan donasi Pesta Huria sampai tanggal 13 Oktober 2022, total pemasukan 46.300.000 rupiah. Demikian warta untuk kita. Kita merendahkan hati kita bersatu di dalam doa. Bapa yang bertahta di dalam surga, Bapa yang kami sembah dan kami panggil di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami datang ke hadirat-Mu Bapa untuk membawa doa kami, melalui doa-doa syafaat kami ini Tuhan. Kiranya Tuhan mendengarkan doa kami ini Tuhan. Oleh karena itu Bapa, sebelum kami layangkan permohonan doa syafaat kami, ampuni dosa kami Tuhan, agar apa yang kami minta kehadirat-Mu, Tuhan menggenapinya. Tuhan, kami membawa bangsa dan negara kami, bangsa Indonesia ini Tuhan pada saat-saat sekarang Bapa, di mana masa pandemi telah turun dan kami juga akan menghadapi pemilihan umum di tahun 2024. Biarlah Tuhan yang memberkati bangsa kami ini Tuhan, bangsa yang heterogen, bangsa yang berbineka Tuhan. Biarlah seluruh perbedaan pendapat
tidak menjadi pertentangan Tuhan, tapi menjadi kesatuan di dalam perbedaan tersebut Tuhan, seperti pelangi yang indah Tuhan, dari berbagai warna menjadi kesatuan Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami Bapa di Tapa Unili Utara, di mana kami dengar informasinya Tuhan, di sana terjadi gempa. Biarlah Tuhan menguatkan iman percaya mereka Tuhan, bahwa senantiasa Engkau selalu menjagai mereka. Dan untuk para korban-korban di sana Tuhan, biarlah juga Tuhan memberikan kekuatan. Dan juga untuk saudara-saudara kami yang lain Tuhan, biarlah memberikan pertolongan, baik berupa obat, tenaga medis, ataupun hal-hal yang dibutuhkan oleh saudara-saudara kami di sana Bapa yang mengalami korban bencana. Tuhan, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang sakit, baik di rumah ataupun di rumah sakit Tuhan. Kami bawa dalam doa kami Amang Situa ESM Silayan, Amang SR Sibarani, Nyonya P Panjaitan Boru Nadeak, Nyonya RS Sombing Boru Pasaribu, Nyonya Sitorus Boru Tambun, Nyonya TS Hutauruk Boru Lumban Tobing, Amang Situa P Pangaribuan, Nyonya L Sihombing Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang Nyonya S Simbolon Boru Pasaribu, Inang Nyonya T Manulang Boru Tambunan, Inang Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Inang Situa Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, Amang A Manulang, Inang Nyonya Sinaga Boru Nababan, Amang Situa KM Panggabean, Inang Nyonya Situa CL Situmorang Boru Pakpahan, Inang Nyonya Siregar Boru Aritonang, Inang Nyonya Rotua Margareta Marbun Boru Purba, Inang Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Amang WHS Tampu Bolon, Amang David Tampu Bolon, Amang Situa RT Panggabean, Inang Nyonya R Sinaga Boru Siburian, Inang Nyonya S Sinaga Boru Napitupulu. Tuhan, kami berdoa Tuhan untuk saudara-saudara kami yang tertera di dalam daftar jemaat yang sakit ini Bapa, dan juga untuk saudara-saudara kami yang tidak ada dalam daftar ini Tuhan. Kasihanilah Tuhan melalui usaha mereka, baik melalui para medis, dokter, ataupun hal lain Tuhan yang berkenan di hadapan Tuhan. Biarlah Tuhan memberikan kesehatan, pemulihan kepada saudara-saudara kami yang sakit, dan juga untuk keluarga Tuhan yang menyertai saudara-saudara yang kami yang sakit. Tuhan berikan kekuatan Tuhan agar senantiasa dapat menemani, memberikan spirit kepada yang sakit Tuhan agar dapat cepat sembuh. Tuhan, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang merindukan anak. Biarlah Tuhan memberkati Tuhan seluruh keluarga melalui bilur-bilur Tuhan, agar seluruh keluarga yang merindukan anak Tuhan, Kau genapi Tuhan, agar dengan cara-Mu Tuhan, setiap keluarga dapat mempunyai keturunan. Tuhan, kami juga berdoa untuk anak kami si Timothy Simbolon di dalam proses agar dapat berkomunikasi dengan baik. Tuhan, kami percaya Engkau mengasihi kami Tuhan, mengasihi orang tua dari Timothy Simbolon. Kasihanilah Tuhan, biarlah Timothy Simbolon Bapa dengan cara-Mu, Timothy dapat berkomunikasi dengan baik. Juga untuk saudara-saudara kami yang belum mendapatkan pekerjaan dan juga teman hidup, Tuhanlah yang memberkati Tuhan. Bila mereka masih mencari pekerjaan Tuhan, berikanlah pekerjaan Bapa melalui jalan-Mu Tuhan, agar saudara-saudara kami yang belum mendapat pekerjaan, mendapat pekerjaan sehingga mereka mendapatkan Tuhan upah dari pekerjaan mereka untuk menyongsong kehidupan mereka. Juga saudara-saudara kami yang mencari teman hidup,
Biarlah Tuhan juga memberikan pasangan yang sepadan, yang akan terus mereka bersama hanya untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk tempat ibadah di Lembang, juga tempat ibadah persiapan HKBP di Sumedang. Tuhan juga memberkati Bapak jemaat-jemaat di sana Tuhan, juga untuk para hlado di Sumedang maupun di Lembang. Biarlah mereka dengan satu hati terus bersama Tuhan memuji memuliakan nama Tuhan, sehingga apa yang dicita-citakan oleh jemaat-jemaat kami Tuhan di sana dapat terrealisasi. Terima kasih Tuhan, masih banyak Tuhan yang akan kami sampaikan kepadamu, tapi Tuhan tahu Tuhan apa yang perlu, apa yang kami harapkan, sehingga semuanya dapat menjadi sukacita bagi kami Tuhan. Inilah doa kami yang kami persembahkan di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Tuhanku dapat tereda lagi. Tuhanku dapat tiarlah kaki. Siana saraki, pasahan maluki. Tuhanku dapat tiarlah kaki. Tuhanku dapat tereda lagi. Tuhanku dapat tiarlah kaki. Kulului datahaki, surut mana holomi. Tuhanku dapat tiarlah kaki. Sumurung sian saluhu roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikira munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata di mingguta sadarion, ima sian bukuni panurirang Nehemia, bidulima mamuka sianaya sada, sahatwaya 10 hujaha hommadihita. Dungi manganggu badarma situan natoropi, rodi jol manasida dopak haha anggi nasida halak Yahudi. Ay adong dudi bana madok, torok dohami, nanganakon nami, dohok boru nami, salion nami maeme, asamangan hami, jala mangulu. Alay angguna deba madok, ikol lehonon nami nama hauma nami, porla anggur nami, dohok bagas nami, bahen sikoram, asa tarbahen hami manuhur eme, managam haleon. Adong musi diba akana madok, nunga hu urang hami hepeng, bahen garan ni roddo turajai. Haumanami doho porla anggur nami sikoramuna. Nuaing pe ia songoni sibu ni haha anggi nami. Songonido sibu nami akka anak nami pe lao songon anak nasida do. Hape idama iko baheno nami nama anak nami doho buru nami bahen hatoban. Nunga pola mangadu diba sian buru nami, jala marhagogoon debata tangan nami,
Haumanami pe doho porla anggur nami nunga sahat tuhalak na asing. Jadi terima situtuma ahu dung hubege anggu-anggu nasida dohot alu-alu nasidei. Jadi marpikir marohaku di bagasan laos mangonai hata maahu tuhalak na sangap dohot tuaka iduk nikuma maduk nasida nunga majalo bunga ni hepeng hamu hape ganup sian haha anggina jadi hupaluhu masada luhutan nabalga mangalo nasida dungi nikuma maduk nasida nunga pola hita manubus haha anggita halak jahudi akanaung targadis tu halak parbegu hobar tu gogota be dohot hamu naing manggadis haha anggimunai laos manggadis tu hita tahe jadi si be manasida dang teralusat sa dungi nikuma dang dinggan papahena munai da ikon marhabiaran tu di batat tahitanian tama marparange alani pangisahion ni halak parebegu musutai nang ahu nang haha anggiku dohot akan aposokku nunga hupasali hami nasida perak doho eme wa ita sale sehon ma utangon wa paula kamuma tu nasida sadarion hauma nasida porla anggur nasida porla jetu nasida dohot bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggur dohot miak naung tinunggumuna sian nasida dungi nina nasida ma olo mahami paulakon jala dangbe tungguon nami sian nasida bahenon nami ma songon na didok mi dungi hujuma akamalim lao supatolom ma nasida asa bahenon nasida na hobar tuhatai akub nihi hupaspas ma par adoran ni bajuku huhut hudok saya songonima pas-pason di debata ganuk jolma naso makajongjokon hataon sian jabuna doho sian artana ikon songoni ibana tarpaspas jala luangan dungi sadok luhutani madok amen jala dipuji nasida Jehovah halak situan natoro pipe diulah hoddo hobbar tuhatai ido sahatni turpuki dengan pala dengan marjamitan yan mengenai sejarah alai wolodo Jepang bisa ada jamita ikon uhala jamita isian sejarah amuna kadongan arga hiid do bonan pinasa alani du hita pe boleh dok mulak tu bonan pinasa adong sada perasaan yang sungguh luar biasa mulak kita tu bonan pinasa bona pasogit semangat do sian badungon alai du kai bisudi bona pasogit lau mulak tu son marpikir medalani imana somal alani tabuna hinauli namulak tu bona pinasa manang bona pasugi dung 70 tahun bangsoi terbuang nasida tu Babel oleh Raja Nebukadnezar. Sebenarnya mereka tidak semua menderita di sana. Dan sudi nasahat Tuhan wangani gabe marsikor dao. Sarupa do so kita oni. Adong do nasida memang nang maduma di sana. Adong do marboniaga martiga-tiga. Alai molo Jepang masa rudi kerja keras. Nasida harus kerja keras. Adong do nadinggang ngulu-nguluna. Ada yang baik. Alai laos adong do di banamar pogus. Itu kebaran ngului. Nasida ada berusaha hidup mereka pasti akan lebih baik, lebih makmur. Tapi mereka yang tidak mau, mereka menjadi hidup di son. Gabi hatuban ni akan amora manasida. Sehingga ketika mereka dung didokor Raja Koresi, mulak mahamutu bona pasogi muna, mulak mahamutu bona pinasamuna. Apa yang terjadi?
Dan sudah oleh Allah mulak. Mereka yang telah makmur di sana, mereka tidak akan pulang. Ale gudang duda mulak, nah masih hol tu bona pasogit. Nah rindu nasida tu kampung halaman. Ayong sada pemahaman di bona pasogi isi mahami marsaur, marpungu, rabdoh di batanami. Adong do di bana solo mulak. Jala akan naso olo mulaki hot do nasida di habuangan. Napa dua hon? Adong do di badang mulak alani gabi hatoban nasida si. Adong do, dang olo mulak bilang boy mulak be, ngatari hok nasida gabi hatoban. Jadi kimulak nasida ni luhan si Jerubabel, Sesra do si Nehemia. Tujuan pertama adalah membangun bait Allah. Yang kedua membangun tembok Yerusalem. Samulak nasida, mulak bahamu inna Raja Kores. Namulaki nasida hamu kadongan adong do deba naso tertaban. Yang tidak ikut terbuang, adong do naso tertaban. Mereka yang dipandang oleh Raja Nebukadnezar tidak mempunyai kekuatan lagi. Isi mahoi hutami. Mereka yang dipandang tidak mempunyai keahlian di Simaho, di Hutami. Jadi mereka yang punya skill, mereka yang pintar dan punya skill, mereka dibuang ke Babel oleh Nebukadnezar. Sementara mereka yang tidak mempunyai keahlian, yang tidak punya skill, na dibereng holangi nama Isimaho Hutami mahoina. Jadi selama 70 tahun mereka di pembuangan, mereka pulang. Sahak masih ada tu bona pasugiti. Ahana terjadi di sini. Ahana terjadi di bona pasugit. 70 tahun ditinggal hon nasida bona pasugiti hutan nasidei. Kembali membangun. Badangi bawa tu biji perbalohan nak. Gereja pengamaloha. Ibereng mamuse. Dangi bawa tu biji jabunda tua-tua nak. Semua telah hancur. Tapi mereka yang menetap di sana, mereka bahagia. Adong ro todong, adang ro pangarato. Hanya terjadi. Udah ketika mereka makmur dari pembuangan, mereka membeli rumah. Jabuni na Jupang na disi, asaung jabuna. Nasida manuhor tano nong Jupang na si, asaung tano nasida. Ternyata namora namula sem pembuangan ini, pajupang dohot napogos na lihutai, adong perasaan ni napogosi. Lam digadisi martana, digadisi ma haumana, tu namorai. Akhirnya nasida lambar pogos ma, hadaian nasida namang gadis artai. Hadaian nasida manggadis arta, tuakan aroon. Marpogos ma nasida, dohok baburu nasida. Menderita. Dan along dia berkata, nasida mamangalualu ron wain tu si Nehemia. Mereka napuna bona pasogiti naso terbuangi. Mangalualu mana sida tu si Nehemia. Samudar doau do hoto. Samudar doau do hahangiki. Aido kalau dua do mudar makuling di Portibion. Mudar ni halak Israel, doh mudar ni halak Batak do nak kuling. Mudar ni nasinya dang makulingi. Ale do ketika dibunuh si Kain si Habil. Di dia anggimin na Tuhani. Dak kubaw tu inna si Kain. Rodi Batai dok hubigido maungaung mudar ni anggimi. Sian tanoing makuling mudar na. So itu lang mudar ni halak Batak makuling. Lasso makuling do mudarmu, ngasong ni batu keluargamu. Ah itu rebo si do hita. Lasso makuling do mudarmu, ngasong ni. Dang Batak karwa ho indah hita. Na dua margay do makuling mudarna. Alani di mana? Roma nasida mangalualu tu si Nehemia mangulahon paturehon pariki. Dan ibu tu bahana namasa Roma nasida mangalualu. Nu ngasongono parngoluan nami, ngahacitian parngoluan nami. Dia ma parngoluan nasida. Ngamar pogos sami.
boru nami pengagabi hatoban. Porla anggur nami pengagabi sikora. Manang digadaikan. Anak kon nami pengabagi hatoban. HP anakmu do anakku, borum do borukku, inde bana jaya opat. Anakmu do anakku, borum do borukku. HP baik kamu tuhami naroi, menderita hiak kami di hutaun. Habis artanami. Dung dibegi si Nehemiai, ido ibana tarimas. Aya onom jadi tarimas si tutuma aku. Dung dibegi si Nehemia sudi alu-alu ni narotu ibana. Na somanga bebang sonai, nau menderita bang sonai, dang mangula bebang sonai, dang adong bebainonna. Sikop penderitaan nasidei, sungguh luar biasa. Disima tarimas si Nehemia. Alasan si Nehemia tarimas. Totu kobototai marhite turpukon. Alani maul ni ngulu pardagingon nasida persoalan ekonomi. Persoalan gadai menggadai. Hauma, porlak. Persoalan manggararutang. Alani di papi Japon. Dangarung benatu benon niak kajolma. Hacitian manganggu badar nasida mangalualuhon. Berek kamion Nehemia. Isi mahamak kadongan tarimas masih Nehemia. Dianggu badar nasida tarimas Nehemia di paluhut sude. Makuling do mudarmu. Inna tunatorofi. Makuling do mudarmu. Terima si Nehemia disonggak nasida molo di baik tu hosoni gari hita di habuangan gari hahang kita di habuangan nagabe hatoban tatobus si mulak tatobus hahang kita asa mulak tu bara pasugi hape di baik songoni itu persoalan dapat terima si Nehemia. Saudara-saudara kita yang ada di pembuangan yang menjadi tawanan tatobus dui asa mulak tuhuta. HP dusa tu di hutaun di baik songoni. Tudongat tubum. Tudongat samargam. Di dia do pikiranmu. Dapare keloni halak manok kita. Indah si Nehemia. Dapare kelani si pelebegu mahita. Akamu sutai. Nasa ingot todo. Indah mana. Ibena hatar buak ko. Nasi ngotoro ibana terbuang ko ini mana? Terbuang peho ala ni dosamdo, ala dang dihabiari hode bata, diulak kokomu sesadarion, di baik ko pangalaho nasudinggani, di baik ko musi nasudinggan, inde bana, dungima marsuara halaki, sadar mahalaki. Marjaji marpadam manahida. Sadarion. Nasi Nehemia. Paulaki. Paulak. Sungguh luar biasa. Sadarion do. Tanggung-tanggung sadarion. Paulaki. Paulak perlaknai. Paulak kaumanai. Paulak sikorai pajaki. Paulak kepengnai. Sadarion. Molo dipijap. Paulak. Dang dinggani. Hatan tuhat tidak katakui. Molong di baik kotu jol masoni sadarion. Paulaki. Dakatakui hatan di batadui. Paulak. Dang dinggan pangalhaho na songoni. Inna si Nehemia. Sotung muruk Tuhani. Mulai ko songoni. Tuhaha anggim. Tudongat tubum. Sadarion. Paulaki. Unang pay masogot. Sadarion. Iko paulakomwi. Baik porlak jetumna. Baik haumana. Baik porlang anggurna, baik bagasna, baik bungan hepengna. Songoni nang miak, boruna, dohot. Anak konna, bebason nasida, mamuka sadario. Dungin na situ na toropima, olo mahami.
Hata olo ope bagas do lapatan na hamuak kadongan. Dugdok na sida olo di Jow si Nehemia do akamalim. Gabi si tidani. Unak kolang hata oloon. Alay ikob sitong diulahon. Di Jow si Nehemia do akamalim. Di Jow lo ni malim. Idok na sida olom. Bakal lubis yan idok na sida. Amen. Ulahono nami may. Nadidok kami. Akhirnya di paula di ujungnya. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di sarihod di batado ganup na marukil. Allah menjawab setiap penderitaan, setiap pergumulan. Ahado na yung dohono ni jamito tuhita. Parjuli kumampu hita mangrubi kanapogus. Pauliulihon ngulunidongan. Mangrubi na pogos, pauliulihon ngulunidongan. Ido na yung dohonon na tuhita. Ikumampu hita perpanjangan tangan ni debata. Laho manarihon ngulu niya kadongan, ngulu niya kadapugos, ngulu niya kadahurangan, molo nung ngataday, pasu-pasu sadarion. Pasu-pasu ni debata. Napadua ho sotong ibay ko, lubi, bentuk penindasan tuak kadongamu saha persyaon. Kumarhabiara kita tu debata diragam ni pasu-pasu naung tajalo. Unang tabay pasu-pasu na sa debatay gabi menindas. Alay ba binota pasu-pasu debatay gabi mangurupi. Kodohonot ta sadarion salo se mautangmu. Sadarion dinggam mahumuli. Sadarion bebas maho. Mulu nga mampu hita madok kosongoni utang portibion mampu ta selesaihon. Hamunak kadongaku targuar de hita Huria Kristen Batak Protestan. Makuling do mudarku. Halak Batak do hita makuling do mudarta. Ala taingok ma. Na dari minggu ini hita marula unda badinya. Kebarahan itu tamat dokong ngau godang mudar ni Yesus di pamatakon. Ala dong marula unda badia au mudar ni Yesus nama mudarku. Dinggado makuling mudar ni halak Bataki. Ala ngau bidan siani hitan main. Ala nga di pasada murah ni Yesus sita. Neng dohodok kusongonon. Molo mampu hita madok tu dong ngata anon. Molo tu ngadong na marutang tu hita dung mulak kita sa garejaon sadario lunas mautangmu. Dan ngadong me utangmu tu au siap pertibion. Lobi siani mampu hita madok ala nga murah ni Yesus tison. Sadarion humaap pembasalam. Sadario marale ale mau tuho molo da salamo segoro haku tuho. Una kolam utang portibio na tong. Kemampu hita madokoni sadarion. Di tonga-tongani pungua, di tonga-tongani huria, di tonga-tongani kordok nasing, molo tahilala hurang denggan harmonis sita. Dung tabigi jamitan kodohonotas sadarion marale ale mau tuho. Alanga mudar ni Yesus ubal gadison. Dang mudar habatahonibe na olo sipata egois. Aleko mampu do alanga mudar ni Yesus di ngolukon. Una kolang utang portibio tadok sadario salose mei alai lubi sia di kodohonota sadarion dangadong be hosop putuho. Sadarion dangadong be latani rohakku tuho. Sadarion marale ale mau tuho. Sadarion sesama dosam saluhukna. Ko mampu mahita madokoni alanga mudar ni Yesus. Balga di tonga-tonga di ngorutta siganupari. Langsung nido di hamu natoras neng mabuan tardidi anakkon. Molo hujahay bibil tahun 2 hari mamuruk Yesus. 2 hari do muruk Yesus di bibilon. Sahali malay mana di topo ibana masa dahau neng panganon ni mana hawi. Habay da kadong parbuina. Muruk may mana tu hawi. Isonggak may laus rahar. Molo tikidiay kidang muruk ibana na mardalani. O lagi do ibana tuak kasisian nay. Ho si sawati hapor siyaon. Isaping wow laus songoni hoin. Napaduahon muruk Yesus. Ketika orang banyak mengatakan ketika Yesus berjalan. Roma kadak danak.
ijama bau pahianna. Hapero situ na toropi imuruki, ala hati hedang buja maon, baju ni guru. Terus Jesus muruk tu lagi. Luas sekadar dari gitu aku. Dia kadang dari orang jauh di bata. Neng dohron naha, barang siapa orang tua yang tidak membawa anaknya ke gereja, Yesus marah kepadamu. Amin. Buan anak kom itu gereja. Saya muruki Yesus so. Ate. Terutama bursi bulu ni sonne. Ate bursi bulun. Di bursi bulun na jolo organis ni Badung Timur don. Awal pe guru maluan yon. Melayani hoy soda. So muruk Yesus tu ho. Ate Dr. Richard pe buan anak kom itu gereja. So muruk Yesus tu ho. Unang palawas pagodang-godang pangurupi bana. Ate, kok kita do mangurupi. So muruk Jesus. Ido narikot. Buan anak kom itu Jesus, asal tada Jesus. Jadi kolang seremonial baptisan ni. Alai tikiri bako ibadah tu Jesus, haholongon di Jesus maho, paso-paso di Jesus maho. Sadarion dungi biho jamitai, surat tomei di roham. Amen. Martangia kita. Mulia timbah diho udi batai Jehovah. Sadarion hubegi hami hatam nama cai koras adong madi hami ngulu mangurupi kana pogus dung hude hami akadinggan di basam pauli ulihon ngulu di dongan nami na di bagasan hapor suhon dang benon nami be auga tuak kadongan nami sa hapor siaun alai habiaran nami maho di bagasan Yesus Kristus sadarion sesaun nami madusa ni kadongan nami Tuhan sadarion dang adong be hosom doho lati hai maradopod dongan nami di sima sikko jalon nami las ni roha siako niang mahuli-huli nami hisarma panaili nami enunga di sesaho mudar nami dosa nami marhite mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus makuling mamudarmi di pamatang nami lampatarma ngulu parasi ni rohauning asiroham jaloma tangyang namion amen. Tapa sahab mapiliatan na Dominggan, marede mahita. Kanutaria
kita sarasu pak plonom laus jongjong mahamudi ngaramuna marede kita. Oh Jesus, naik terdiri domo sopo soon, sai Roma mangaligi uhud mancaloon. Di buana torasna nasida betuson, ainai masahatona tuhodam danakon. Martangi yang mahita, ali di bata amanami nadi banwa gijang, narorohami tujulom mabuan akada danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangyahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hata si paingot Tuhamu akan atoras, atong hamu akadongan nama buan dak danak sididion, tangi hokamu hatani Tuhan Yesus, laho mahamu tuliwat portibion nina madok akasisianna, podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak dohot todi parbadia, ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu, jala ingok ma, saedong anak kudu hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon, manang isena porsia dohot ni didi dapotan hanguluan, alai naso porsia hona uhum sogot. Tangi hok kamuma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akana mabuat dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akasisian neima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus isugu marohana di dokma. Loas samuma kada danaki rotu wau. Unang orai hamunasida. Ai dia kasih songonido harajao ni debata. Natutudu nahudokon tuhamu, manang isepe anggo sosongon dadana kibana majalo harajau ni debata, dang bongot ibana tusi, dungi di haul maka danaki, dia pehom matangan natu nasida, mamasu masu nasida. Sekarang ikrarkanlah dulu pengakuan iman rasuli dalam bahasa Indonesia, mulai. Si batas sudah bigi biar di maskeron. Ade. Amin mate. Atong alusi hamuma suku-suku non tuhamu anggo bahasa-bahasa doh dokonon. Perjulu dipanggido hamun waeng didion dak danakon tu bagasan nahina porsiomuna alusi hamuma. Paduahon BH naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di huton nasida hata di debata alusi hamuma patoluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamuma atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion dabadiai Roma 7.
Satu dulu. Ale Vincent Giancarlo Namora Marbu. Hudi di bahu tu bagasan guarnya di bata ama. Dohot tu bagas guarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarnya tudi por badia. Amin. Saya diramoti di bata maho di habo bongot mon. Tu bagasan harajaun di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Fioren Giancarla Namora Marbun. Hudi di bahu tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tudi por badia. Amin. Saya diramoti di bata maho. Di habo bongot mon tu bagasan harajaun di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Mikaela Joy Jevanya Lumban Tobing. Hudi di bahu tu bagasan guarnya di bata ama. Dohot tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarnya tudi por badia. Amin. Saya diramoti di bata maho di habo bongot mon. Tu bagasan harajaun di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasahat tami akadat dana kontu ho jala di jakon hodo nasida gabe anak kommu marhite-hite padidion da badiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe paniat di hanguluan nasaliling nililingna. Asima roham doho diakana toras nidak dana kon. Saya pargugui jala ajari manasida. Manugu-nugu dana kontuho asarapna sudah taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Jongjong mahita mari di mahita 147 ayat 5. Pasahak mapeliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami nadiban wagijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohok na saulibasa na maudiutus. Kupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tu ho.
sejalo me gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu me jala ramoti, asa ho parhasiang hami pelianon, patimbulkon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite hite todim, asalam hutad dahami, godang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam gerger hami madok mauliate tuho, marhite hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Nasana dileoni, tanila di pamataku, hosanot gogaki, radi salun artaku, upasahan itu nasan satakuna. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarabadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saud malamoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna haraja Urian itu hatta mulak mahamu di bagasadame, jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala diparsahor homa damena tu todim. Amen. Oras marihita.
Ya, pengumuman